Region YBA, bung bai khe chati sanai kaba wo. Chung no phakhona, boni slái slái no, chung chini flag no susa khonai chini bromnang Ojinath, bung bai khe no bo jora lanaima kaba wo. Chini national anthem no track bai khe rchanai. Sa tui ya phakhona nai. Khakchang ha khe taoh loge loge wo. Phaingtang. Khe bosi kurthanchi tre bosi schu, 79 Independence Celebration sal ktor palamo bo committee ni chairman, akhe school management committee ni jero sam sam school tongni de chairman, akhe jang bai se tongnai fathers, tre school ni principal, teachers, students, joto no khaphang khakchangmo hambai yaphai ye, somoi kom ni bsero kau kha khnoi sai pari mani saothai nai. Khe ni takhu rao, ang kroi ya mi ong khe, bo Independence Day wo celebration je palaimo, saktor sal palaimo no je founder, chini Ata Jibon Chandra, akhe bini team, borok no specially khaphang khakchangmo hambai yaphai ou. Kma mi hing khe, boro elaka wo private English medium school tong ou, sorkari school tong ou, gbangma tongmo ni bsero taklai bai khe bosi broima, bosi broi ni skang wo bini team Jorbom Borsora High School. Hello. Brang keha team Borsora school wo je somoi brang team tong pho, bo Bharat haktor maikhomo, sai rao ni yak ni je maikhomo, bo sal no chung bodei khe achouh ye tong ya, chini student, elaka ni student, akhe guardian rao bai chung khrung ye bodei khe celebration program snamna himba ching sanai rao, je team no se specially ni khaphang khakchangmo hambai yaphai ou. Akhe ni takhu rao, chini student rao, time phra chini Gosram Para ni club ni secretary bromnang takhu sai tha ha. Actually, chung lekha pore, poremo ni loge no bodema samung kaham, saisa ni je teacher rao je phrungmo samung kaham no chung yachak lanai takhu rao. Akhe sai tha ha, bo chini Ananda Bazar, Gosram Para, Asapara, Naising Para, even Khasram, entire elaka wo ek somoi yo drugs lanaima bangma soi si ya. Khe abo no chini YBA tang songpal rao hor thuya sal thuya khe saothai ye no chini elaka wo drugs pho komoi ri ha. Akhe mi chini student rao abo drugs se mano imang pho tanu lai di. Sasa ni mma mpha rao, roma student tongnai rao, pa bo sorkar ni kormosari ni bsa ongpai ya na, keha keha bor tai ye, nije bsa no lekha kmai khe ni hing ye phung tongnai pho tongnai, keha keha huha hao ye, business khe ye, nije bsa no sisa de kchu kari mai no ye, saohthaih pho dolo pho tongnai. Are mi students rao, sudu lekha poremo imang ktor khe no nai, future wo India ni Bharat haktor ni ang pho keha samung kaham tangnai hing ye, tini bo sal no smai tang bahcha phi ye tini aini ha no phaiyong Baru Begna student rao pho ma kchai phi ou. Bodei khe se sasa ni nouhkhong no souh nai ya mani, elaka no souh nai ya mani, Tripura dona ha, sara Indian mande ha no tuinai hing ye se chung bahcha ye lekha kmai yo lai nai takhu rao. Ro nam si yo future wo PhD khe le baihkhouh nai, doctor khe le baihkhouh nai, professor no baihkhouh nai, engineer kaham no baihkhouh nai, police officer kaham no baihkhouh nai takhu rao nang saohthaih pore khe. Amo ye, ang tre kau sani nai ya, ang se tre bro kau ba kaham sa khna nai tongnai, bo committee no khaphang khakchangmo yaphai ye, akhe joto student, akhe guardian phele no khaphang khakchangmo yaphai ye, boro no aini kau pai ha, joto no khakchang, Bharat Mata ki jai. Command pai khe, chini bo track bai khe rchah pho no khe nai. Parade সাবধান। জাতীয় সঙ্গীত শুরু করো। ভারত মাতা কি! বন্দে! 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 Joto no khakchang ha, chini narwai houhgra rao no pho khaphang khakchangmo hambai ri ou. Taoh students rao, janja ni zaga wo.